Nih guys, kucing gua guys. Warnanya abu-abu kayak Mail. Abu monyet. Get low when the whistle go. Di sini anak buah. Di sini disiksa ya. Lu pikir lu berlaku? Ah, ketua diem baik. Ya tadi bingung. Karena Orang ketuanya bingung. Itu mah enggak. Pikir mah udah bohong apa ya? Papras banget. Ini udah bohong ya? Lu mau jalan aja lu jangan tebang aja ya kan? ya udah lu sendiri kalau gitu. Jadi puasa dulu lagi gua bilang gerobak RT kita tarik kalian melangin bangku. Ayo. Enak lu. Lu yang ngulangin. Lu yang mau nyewa. Ya, bapaknya nganin kayu, emaknya lagi nyapu. Ih. Kata Oji boleh, kata Oji. Yo. Terpal. Mobil terpal. Mobil terpal. Buset, lu malah fokus lagi. Mau diturunin. Masak nasi nggak, Yud? Ya boleh. Masak nasi ntar lauknya cari sendiri. Lu tengok pinjamin. Apa kata dia? Bisa masak nasi itu nggak di sagu? Eh di sagu, di panci. Saya kira siapa-siapa ya. Yo. Yo. Oh, nggak bisa juga. Sorry, mohon maaf. Belum diajarin. Kamu nih baji. Makanya baru jadi Mau order bensu. Biayanya gimana? Karena promo tuh bayar ke murah. Ya, masak nasi. Tua. Ini mau order bensu tua. Hmm? Mau order bensu nih. Hai. Ya, kayunya kayu gini. Kamu ya apa? Banyak amat, dia cuma sedikit aja. Aja kan tukang ngangkutnya no, angkut semua. Cuma sedikit aja, nasi sama itu areng. Sabar no, gua bilang juga dikit, Bar. Ayo bilang dikit cukup. Nggak, nggak, Gua bilang kalau banyak-banyak di sana nggak apa-apa. Kayak dia bilang tadi. Kalau beli pamer lah. Satu kabruk bayangan. Nah, yang buluk biar main bersih. Ntar balikin pokoknya gua mau taruh. Ah, gua takut tukang bel ini. Enggak asal jadi api nanti ditiban areng. Butuh areng bukan butuh. Yang gede nggak? Hei. Wih. Tahu aja. Ya, gua matanya mata malaikat. Saya kalah Oji. Anaknya. Ya, kalau gede gua bisa. Om Kiwong. Udah disiapin. Disiapin. Gini gini. Gini. Kurang nggak? Ini itu dapat. Oh, ini banyak matang. Oji, Oji. Kena lagi untuk ketek-ketek. Oji, Oji. Patah yang rubuh. Gara-gara lu center park, jadi rumah gue yang keluar, tahu tuh naga. Oji mau bola. Pedekan lagi lo. Lagi lu mah dia ikut semua. Lagi gua potong. Korek. Lu nggak ada bulanan ya? Ini, Kan di gini. Kalau di Pondok Aren gue percaya. Pondok Aren di Papua. Oh, beli gula di mana? Pondok Aren ke pabriknya. Oh, percaya deh kalau itu. Tapi kampung sawah. Beli beras yang sawah. Nah, kalau beli beras kampung sawah mungkin juga ya. Gula di kampung sawah. Pabrik ya? Pabriknya lagi. Dem di pabrik. Kita mending ini. Apa lagi? Ini baskom kecilan ada nih, ada ini. Nggak muat nih. Nggak bisa lu nang. Lu nang. Gantian dah. Tapi lu nasi. Nah. Itu lagi diambilin piringnya. Udah cukup. Ini nggak ada aja. Buat yang lain. Gue dapat dada lele. Ada. Udah. Nang. Makan nang. Lihat dah. Gua doyan apa nang doyan? Anja banget. Gua doyan nang. Lu ada enak. Ah, lu gua makan apa? My God. Berantem. Si Blubu. Si Blue. Halo guys. Ini guys, kucing gua guys. Warnanya abu-abu kayak Mail. Abu monyet. Tuh guys, dia lahap sekali guys. Yeay. Itu santan semua Sandi? Santan semua. Gitu banget ya? Iya. Wih, opeh mantap. Gede gue tahu. Yes. Wajah. Tope sentimen banget nih ngalingin kamera gue baik. Tope. Gak ada apa gue nggak. Pengen banget kalau mau nyobain lu. Enteng dulu. Kan awal-awalnya harus gua. Ih sih. Ntar lu mah ntar aja lu, Pi. Pi. Ntar aja lu mah jam 12 ke atas, Pi. Buset. Beda. Karamel. Karamel. It's me. You know. Itu udah gua tarik, Pi. Udah gua tarik, Pi. Udah gua tarik itu. Nggak boleh berhenti, Pi. Pinggirannya tuh ngambilnya Ini. Nah, itu kan pinggirannya, Bang. Iya. Terus basangannya. Santan. Astagfirullah penampakan. Perasaan. Ini wajah-wajah pejuang dodol. Aduk aduk pelan susu pelan pelan aduk aduk terus aduk. Terus kurang. Udah. Bilang, bilang, Bapak lo yang bilang lo, bapak lo, babe lo yang bilang lo. Belum kata udah. Lo yang bilang ya. Masih lagi, Ji. Panas. Masih lagi, Ji. Habis ini. Belum nyala. Belum nyala, belum nyala. Tapi udah gunting mana gunting? Nah, gitu, terus turun bawah. Jadi jago lebih jago lagi. Kuda-kuda pas tuh. Udah dapat ilmunya. Udah gitu teksturnya bagus dia. Pas. Tuh. Keren Yudi, jago dia. Kuda-kudanya kuda laut. Ini kayaknya udah sering bikin dodol dia nih. Indomie gua pernah masak. Yudi bisa juga ya nggak Jago. Kalau gitu ada Yudi aja. Siramin. Serang aja ya keren ya. Biar adem. Terus, dan dia mah ada gelembungnya, jago dia. Tuh. Hebat Yudi. Yuli nggak ada niatan untuk mencoba? Anak mana nih? Tahu. Jangan yang biar Bang Yudi aja biarin. Kapalan kenapa? Perwakilan kan Bang Yudi. Kapalan. Cabut deh. Ih bawa asap ih. Gendong-gendong ih. Asyik. Bu Asyik tahu. Rindu lukisan mata suratan hatiku nan merindu. Rindu bayangan nan meliputi para sari wajahmu. Tuh udah ada WA, terima pesanan gak Ji? Membisu seribu Orang tua murid bola. Mau bikin ya? Mungkinkah bulan merindukanku Dapatkah kumbang mencapai rembulan? Rindu katakan rindu usah kau malu karena asmara. Risau engkau risau aku maklum Neng, gerhana. Oh, no. Nah. Yang ono. Yang ono, platnya. Itu buat di atas. Terus. Si lu lagi main masak-masakan. Jangan di video kalau mau dipoto. Baru lihat mungkin dodol nangkring di situ. Makanya itu. Mungkinkah bulan merindukan kumbang? Dapatkah kumbang mencapai rembulan? Depeging banget. Telanjang dada. Rindu katakan rindu usah kau malu. Astaga. Astaga. Risau engkau risau de aku pun maklum maksud tak sampai. Rindu hatimu aku pun demikian. Rindu sudah nasib untuk Di statusnya Opi. Waduh, cewek cakep banget. Bintang film India. Iya kan? Hai. Sampai jale wale. Hai. Janak payal baye. Babe paye. Mahabat lo. Apanya? Ini tadi gue aja. Opi tadi kerja di mana, Bang? Nggak ada lecet. Masya Allah. La ilaha illallah. Ini gua tarik. Nah, gini. Ini sini, tahan sini. Nah, tahan apanya? Ini tahan bisa. Bisa tolangin tangannya. Ini tangannya di sini gitu. Sini tangannya. Nah, iya gitu. Ini posisi tegaknya. Nah, gitu. Sakit. Mau di sini apa lagi lu? Besangko. GR bos Yuri. Yuri orangnya GR. Oh iya. Ada itu. Halo guys, gue lagi sama Yuli Saban nih. Yuli Saban lagi ngaluk dodol. Yuli Saban. Yuli Sabian lagi ngaduk dodol. Kalau biasanya Yuli nyanyi, sekarang Yuli lagi ngaduk dodol. Ya. Gagal. Sebenarnya kamu bisa nggak sih? Tuh langsung tarik. Set. Tuh, udah. Kebenaran keadilan kita cari. Ya. Buat rakyat di kampung kita sendiri. Udah itu gorengnya cuci abis ini. Langsung. Ya. Ya bersihin ntar gue. Gua baru paham ujungnya tuh. Tak peduli duit haram disedotin. Coba pikir matang-matang dalam hati. Kalau mati cuma bekal kain putih. Jadi balon. Nggak bisa emang nggak bisa, Bi. Ini nyari ukurannya yang berapa? Emang yang ini nggak ada ya? Ini aku. Nanya lagi temen gua, temen TAG berapa lo? Selalu bilang itu tunggu tanggal mainnya. Ya apa? Ya, kurang tambah lagi aja. Ini ketahuan kan anjing? Enggak, kalau gini mah udah gini. Itu bukan korek gue, korek laba. Korek gue mah ada nih. Sama ini aja kali. Bapak koreknya enggak?